Hơi, kơ anei. Ih anei tlĕ mnŭ amĭ kâo mrui ah. Tlĕ kơ tuôm ah. Ih tăm ih lŏ ngă ngă ôh, mrui gru jơ̆ng ih đuôn să anei, ih mơ̆ng tian pah ih kơ anei lah. Kâo ƀuh leh anei klă ƀô̆ ta gơ̆ ih ao anei ih ôh. Ih lŏ ngă čăt tăng ih kâo. Ƀuh tlĕ kơ tuôm, pah ih lah. Anei gơ̆ kâo lač jih jang kơ diih hŏ. Anei giăm Tết leh mơh, Noel sắp truh leh mơh. Ih grê mă bruă. Ih lŏ dôk sŭt tlĕ mnŭ arăng mưh lah ih. Anei ih anei ƀai truh, tlĕ tuôm tlĕ. Ih lŏ ngă ôh ih anei gơ̆. Ih anei sĕ mơh tlĕ mnŭ amĭ kâo mdih. Grê mă bruă Tết leh. Si ngă. Diih dlăng kơ hmei. Amâo mâo dŏ tui dih hĕ. Mnŭ amĭ kâo ti tlĕ jih mơh mrui lah. Rŭ sa ñam či ƀơ̆ng mnŭ rông yơh, tŭ tlĕ mnŭ arăng. Pah lah. Ƀă anei dăn ăt lĕ Tết dơ̆ng truh leh kâo kăn lŏ mâo ƀĭng khăp kơ anei si lŏ ngă anei. Ô, leh, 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 ô, leh, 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 ô, leh, leh. Anei truh dăn ăt leh, leh ƀuh mâo ƀĭng khăp ôh srăng djiê khăng. Hlŏng mrâo bi khăp hŏng adei, hruê bi ayŏng đuĕ nao yơh, brei ayŏng djă čhưn ngăn adei, hruê bi ayŏng pơt ôh. Tui leh yơh, kĕ si sa drei čĭm, hiêr nao hlŏng lar, hruê bi ayŏng lŏ mâo tuôm ôh.